sa tuya pong mga kaibahan, ang sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, para po tukaron sa satuya ang manungod sa mga bagong guidelines o mga panundon sa implementasyon kan general community quarantine digdi po sa satuyang syudad. Aram ta po na garo dai kita nakaiba duman sa extended enhanced community quarantine under IATF Resolution number 29. So ning huli po kay ni may pinaluwas na pong executive order ang sa tuya pong alkalde manungod po sa implementasyon kan GCQ or what we call now as the new normal. Mayor, siguro po antes kan pagtukar kang maray na pagkahapon po, Mayor Son? Maray na pagkahapon tabi sa imo, Allen. Sa gabos po na nagdadalan sa tuya pong programa po ngunyan, maray na pagkahapon. Sagot ko niya tabi, Allen, ako nag-aasa na sana pagbigyan si Satuya pong kahagadan sa Interagency Task Force. Si Satuya po bagang kahagadan ginibutan ninhuli sa mga bagong kaso, confirmed cases of coronavirus. Si pinakahuri po nga ni baga kasubanggi. Ninuli po kayan, ako po, bako lang po ako, maging ang IMT, siring man po ang medical community, especially si Dr. Vito Borja, si Dr. Joseph Sanchez, Dr. Kiko Ozales, Dr. Joey Ranyola, as in iba pa pong doctors, dyan sa Bicol Medical Center, nagsasabi po na dai pa kita handa para sa general community quarantine. Alagad, ang nagsasabi po kaya, nagdideterminar, nagdidesisyon kung ano si status kan sa tuya pong locality, iyo po ang gobyerno nasyonal. Sinabi po ninda na ang Naga City, Camarines Sur, the entire Bicol region, mapapasairarom na sa general community quarantine. As ininuli po kayan, kinakaipuhan na paghandaan. Kaya po kita nagpaluwas nin Executive Order number 2020-015 entitled Providing for Localized Guidelines on the Implementation of General Community Quarantine in Naga City. Garo ini tabi, Allen, sa mga nagdadangog. Garo po ini katipunan. Si pigtiripon ta po ini na mga manlain-lain na issuances kan Interagency Task Force, siring man po kabali na dindigdi si mga pronouncements, public statements kan sa tuya po mga opisyales nasyonal, asin siring man si mga ordinansa na naipasar po kan sa tuya pong sangguniang panglunsod. Tanganing igwalang sarong dokumento na pigihiling pagbabasehan kan mga patakaran, kan mga guidelines na sa tuyang ipapautob, minarahaytan na magpaluwas nin sarong executive order. Iyo man po ini ang susundon kan mga miyembro kan Philippine National Police sa pag-utob man po ninda kan sa indang obligasyon. May mga provisions po digdi na pwede pang mabago depende sa mga maruluwas na issuance kan Interagency Task Force, likewise ordinances that may be issued by the sangguniang panglunsod. So Mayor, nagluluwas sa madaling pagtaram, ining guidelines na ini pong pinagpaluwas mo, garo kumbaga just to prepare everybody na ngunyan po kayo baga nagluluwas baga, Mayor, may pakitang nahihiling na IATF resolution na nagdi-define properly kang GCQ. Precisely, tabi, Allen, samantalang insofar as our city is concerned, including the other local government units in the entire Bicol region, mapuo na po si implementasyon kan general community quarantine. Which is 12 midnight tonight. At yan. Kaya dapat igwa na pong maipaluwas kita
na arog kaining guidelines. So garo po ini omnibus guidelines. Opo. Okay. So, Mayor, actually po na-post mo na ini, pero ang aram ni po, kadakulang pa ng nagahapot, may mga kahaputan, pero po, pero siguro, Mayor, para mas matukar, masaro-saro tapo gara, Mayor, si sections, provisions, kang sa imo pong pinaluwas na guidelines. Urog na po ngunya na GCQ, sabi nga ni kayan kan gabos, it's the new normal. New normal. Kaya iyo man yan si particular provision title in the first section kay ini pong executive order. So inuta po ito karon, new normal, new norms. Under the general community quarantine, and new norms will be as follows. Number 1, use of face masks, okay, or improvised face shields when in public places, as mandated or as ordered under Ordinance Number 2020-029. Ang sa tuya pong sangguniang panglunsod, kada kaagi pa pong simana, nagpaluwas na po nin sarong kasuguan sa paagi nin sarong ordinansa na nagmamanda po sa gabos na kung maluwas nin harong, mapunta sa sarong pampublikong lugar, obligado po siya na magsulot nin face masks o kaya improvised face shields. Iyo po yan ang pinakainot. Pandua, ini po medyo igwa na kita kaining haloy na ordinansa. Itong pagbabawal po baga sa paglutab, spitting in public places. Number 3, mass gatherings. So pagbabawal po sa inaapod na mass gatherings. Si pagtiripon nindakol na mga tao sa sarong lugar. So gusto sabihin po, Mayor, itong pagbabawal sa enhanced community quarantine sa mass gathering, iyo man giraray mo yan? Iyo man po giraray. Kung magigirumduman, bago man po si deklarasyon kan sa tuya pong presidente, igwa na pong pagbabawal involving large gatherings or mass gatherings. So iyo man po giraray ang ipapautob ta po ngunyan. Alagad, igwa po ining certain exceptions. At yan, matutukarta po yan. Si pang-4, ayan, ini po. Strict observance on non-physical contact and physical distancing of at least 2 meters. So, ang distansya kita mo yan, 2 metros pa. Compliant kita, When you are, of course, in public places, offices, and workplaces, and service establishments. Para man po yan sa protection, kanlambang sa rupo sa satuya. Panlima, si satuya pong padagos na pakiulay, regular hand washing, and or disinfection of hands using alcohol or alcohol-based sanitizers. And si pang-anom, si consistent disinfection of surfaces and objects. Sa paagi po kan incident management team, igwa po kitang disinfection team. So padagos man po yan na nagigibuhon ta. May periodic disinfection. Pasiguro lang po So iyo po yan si new norms, new normal na inaasahan ta pong may hiling sin susunodon sa satuya pong komunidad. Ini palan-palan ngunyan, Mayor, ang GCQ, garo sabi nga niya, kadto para da mapahiling mo ang sa imong pagkamuot sa imong taidan mo, ranihan mo. Pero ngunyan, surway-surway mo na. Duro distansya mo na. Okay. Mayor, igwa na pong pikturubutan ang IATF. In fact, inilang po siguro medyo na isurat kan Interagency Task Group on Emerging and Infectious Diseases. And igod po ining kabaing nagaro document from the Department of Trade and Industry. So ano lang po, Mayor, si mga tuturubutan na mga establishments? Igwang mga establishmento na tutugutan na pong mag-operate. Although si iba kaini nag-operate naman even under ECQ Pero i-summarize na lang po o kaya inilista ta po kung ano si mga establishmento pong ini. Tanganing kung si isay man po si may kahaputan, mag-refer na lang po sa dokumento sa executive order. Pero subject again to observance of what is called as new normal and the minimum and strict
health standards provided under Section 3 can executive order. So ano po itong mga establishments na tutugutan na pong mag-operate o kaya padagos na tutugutan na mag-operate while we are under general community quarantine? Number 1, agriculture, fisheries, and forestry sectors. Kabali po dyan, siyempre, si agricultural and veterinary clinics, agricultural and veterinary supplies, feeds, fertilizers, and pesticides, Siringman meat and poultry stores. Number 2, food supplies and essential goods. Kabali po dyan si supermarkets, satellite markets, bakeries, convenience and sari-sari stores. Siringman po si mga restaurants and eateries, but limited only to take out and delivery. So, magkaklaro po, Mayor, pwede ang restaurant, pwede ang eatery stores, pero take out and delivery. No dine-in. No dine-in. Bawal pa din po si dine-in. Pantulo, food and beverage manufacturing and all supply chains including ink, packaging, and raw materials. Number 4, healthcare. Of course, hospitals, medical clinics, and drug stores. Number 5, logistics and utilities. Kabali po digdi, water, meaning MNWD, water refilling stations, energy, fuel, LPG stations, Kasureco, National Grid Corporation of the Philippines, telecommunications, media, of course, including programming and broadcasting activities, sewerage. Digdi po sa sewerage, dahil po kabali itong emptying of septic tanks and quarrying. Pang-anom, essential government services, health and nutrition services, veterinary and slaughtering services, fire, police and prison services, disaster, emergency and social work services, defense and armed forces, public information services, public safety and traffic management, including waste management, and of course, si skeletal workforce, kan manlain-lain na opisina, and frontline services. Pang-pito. Mayor, skeletal workforce pa din ang government, si Kadaklan. Gusto sabihin po, day na ang ulugan na on May 1, tomorrow, maralaogan na gabos si mga empleyado kang gobyerno. Bako pong araw kayan ang gustong sabihon. Dahil po gabos inoobliga o kaya kinakaipuhan na magralaog. Skeletal force pa lang po ang itinutugot. In fact, yuman po yan sinadangog ko po sa korte. Bagamat maralaog na po sa indang kanya-kanyang trabaho, pero dai gabos. Ang importante lang makapag-function na si opisina. So arugman po kayan sa executive branch kan sa tuya pong gobyerno. Of course, igwa po diyan mga opisina na full force, like in our case, Public Safety Office, City Health Office, City Hospital, CCSWD, pigo-obligata po sinda. Pero sa ibang mga opisina, mga skeletal force lang po yan. Si opisina mo, Allen, considered as full force yan. Bako lang skeletal because of the need for the public to be properly informed. Yan. So, maidagdag ta po duman sa mga establishments that are being allowed to operate effective May 1 with respect to management of the dead. Funeral parlors, of course. They pwedeng mapundo po ini. Padagos lang po dapat. Cemeteries and crematorium. Memorial homes and chapels. Pero, makikiulay po kami sa nasunod doon, limited to 3 days wake and si immediate family members lang. So, Mayor, again, mabilar ka sa tulong aldaw sana. Again, may kinaaraman ini duman sa general norm.
prohibition on mass gatherings, di ba? Including observance of physical o kaya social distancing protocols. So gustong sabihin po, Mayor, kung ako sa Rome Memorial Chapel, naghagad sa ko ang pamilya na 5 days po ngayang ibuburol ang sakuyang kapamilya. So, ang sa ko pong obligasyon is i-shorten siya to 3 days. That's correct. That's correct. Okay. And then other manufacturing like electronics and exports, e-commerce and delivery for essential and non-essential items. Kaya po si postal and parcel service, okay na po yan. Online stores and delivery service providers. Ini po si masulong mo niyan. Actually po, boom na boom ini sa ECQ. Kaipuhan talaga po ini ano. And dakulaan sa tuya pong pasasalamat sa mga delivery service providers ngunyan, digdi po sa satuyang syudad. Magkakapira po yan, Tabi Allen. Nakakatabang sinda sa paglimit sa tao na magparaluwas. So, yan. Repair and maintenance services. Digdi po, mabukas na si hardware, home or office, para po sa home and office building repairs, car repairs, car wash, ayan, makakarigusan ta na si satuyang mga auto, vulcanizing shops, and of course, janitorial and utility services. Yan. With respect to housing and office services, real estate, maliban na lang si pagpapabakal, buy and sell, dahil pa po pwede yan because of the possible contacts. And then office administration. With respect to financial services, of course, banks and ATM service, money transfer, changing and pawn shops. And this one, money lending and microfinance. Alagad, dahita po muna tutugutan itong house-to-house collection. Tabaan nagko-kolekta, positibo pa lang sa coronavirus. Or si kinokolektahan Mayor. O kaya si kinokolektahan in the process na nailalako, nadadara sa ibang lugar si virus. Okay. Ini pong business process outsourcing industry. Dagos-dagos man po yan. Other non-leisure wholesale and retail trade, department stores, clothing stores, and boutiques. Pwede na kita magbakal. Limbado. Pirang aldaw mong po ining sarado. Opo. Alos more than a month. 1.5 month. Okay. And then, syempre, other essential services, laundry shops, including self-service, security services, mobile phone loading stations, accommodation, si paggamit kan quarantine facilities para po sa mga overseas foreign workers, ninuli po tayo tinutugot kan gobyerno nasyonal na sinda magtinir sa mga accommodation establishments. So, gusto sabihin po, Mayor, for kung ako purposes hotel, of quarantine. Kung ako hotel, pwede ako mag-operate. Dati po baga, talaga pwede mag-operate. Pero, ini lang po ang limitasyon. Pwede sindang mag-operate ngunyan to accommodate overseas Filipino workers who would like to come in but would require being quarantined first. O pwede man na po yan, duman mag-tinner even beyond the period kung may panggasto man. Yan. Sige. Healthcare facilities, banks, BPOs, exporters, and other frontline service sectors. Oni, and haloy nang hinahalat po kan kadaklan. Barbershops. Barbershops. Alagad, inialin, mukhang ara mo si Rason Kunta Nota daikabali itong face shaving. Ay, iyo po. So bago nahiling ko si post ni Councilor Elmer Baldimoro, paano na pala niya kami na iyo po. Aralawa na si Kuyan. Siguro po, ini Mayor, siguro sinasabi kang sa tuyang mga nasa healthcare, mga health officials na
ini kaya baga mga tugang pag-shave, nagagamit inining mga equipment, shaver, na haraning maray sa dungo ta, haraning maray sa nguso ta, and para po mas safer, kita na lang muna po ang mag-shave kan mga sa dirita. And garok part man ini Mayor katong kuyan, katong new norm ta na always face mask on po ba kita? Yan. So, dawa po nagpapabulog, dapat naka-face mask man po giraray. So, open po ang barbershops, spas, salons, and other personal care industries. Subject, of course, to strict health standards. Igwa po kitang attachment duman sa executive order kung ano po ang tinutukoy na strict health standards. So, kabali man po si printing and publishing, legal and accounting services, insurance and pension funding, and architecture, engineering, and electrical. So, iyo tabi iyan si listahan kan mga establishmento na tinutugutan na mag-operate o kaya padagos na mag-operate poon sa aga. May 1, 2020. Apwera po kayan, siyempre, hospitals, drugstores, ATM service, fuel stations, convenience stores, yan. Si media, manufacturing, business process outsourcing, water, power. Ini si usual na tinutugutan ta na po ngunyan. Pwede sinda Mayor 24 hours. Pwede sinda 24 hours. 24 hours sa indang operation. The rest of the industries, sinainot na enumerar ta po they can operate from 5 a.m. to 8 p.m. So yan. Pero Mayor, duman sa imo pong pinaluwas, and same man with what IATF has issued, nagluwas duman na makaka-operate sinda pero may kulatilya subject to duman sa minimum health standards. So siguro po Mayor, bago po siguro pagtukal katong minimum health standards, does this mean na nangulugan po ba ini na kung di pa man andam ang sarong establishmento na magpautob katong minimum health standards, di pa siya pwedeng mag-operate? Mas maray na dain na mo na mag-operate. Dapat handa po siya ang inuto na asiguraron na maipreparar itong kahandaan sa inaapod na health standards. Ayan. So, dapat po mag-take note si mga establishmento na tigre-require po na mag-observe ka itong inaapod na health standards. Ang tinutukoy ito po, barbershops, spas, salon, and other personal care industries. So ito po Mayor, but then of course, always subject to what we call as new norms. Ayan. So si Section 3 po Mayor nagsasabi na may minimum health standards na ang gabos na establishments na maburukas. Ayan. Iyon na ni ang mga minasunod. Minimum health standards, number 1. Si mandatory temperature check. So, kung malaog sa sarong establishment, i-check ano si body temperature. So, ini po, Mayor, applicable ining mandatory temperature check kung malaog. Kung malaog. Pero kung sari-sari store ka man po, siguro, day naman, day man applicable. Kung malaog po sa establishmento. So, that's number 1, mandatory temperature check. Number 2, the wearing of face masks. Okay? And number 3, disinfection using alcohol or alcohol-based sanitizers upon entry, of course, to the establishment. Number 4, ini po, baad mabaguhan po ang kadaklan digdi. Dapat igwang foot bath sa gabos na entrances kan establishments. Number 5, regular disinfection of objects and surfaces. Halimbawa si handrails, door holders, and then payment counters sa banks. Number 6, limiting of the number of people inside and outside the establishment. Again, to observe the prohibition against mass gathering
and likewise the protocol on physical and social distancing. Ayan. Number 7, placing surface markers and retrofitting or replacing benches with single chairs arranged at 2 meters away from each other to facilitate the implementation of physical distancing. Again, physical distancing. And number 8, discouraging people from remaining in the facilities by disabling Wi-Fi access and keeping air conditioning temperature at 26 degrees. So, taano po ta dapat i-disable si Wi-Fi? Pag iwa po kayang Wi-Fi, nag-a-atrakar po yan nin mga tao, nin tambay. Pero kung mayong Wi-Fi, di maparaan man sa area. So, ini po. Saka, Mayor ko yan, garo 26 degrees Celsius na lang, di ko sabihin po, garo, kuya lang yung outside temperature. Outside temperature. So, garo, pareho man lang, kung yaon ka sa laog, kasi yaon sa luwas. Di ba? Okay. Kung igwa po kitang mga establishmento na inaalaw mag-operate, igwa man po mga establishmento na expressly by provision of the resolutions, various resolutions of the Interagency Task Force or the members thereof, sinasabi na di pwedeng mag-operate ini mga establishments na ini. Mga ano po yan? Number 1, gyms and fitness centers. Ayan. Day mo na pwede. So, day mo na. So, pwede man po siguro sa harong. Naman nila sa may natad. Sa natad. Sa loob ka na rong. Okay. Pandua, libraries, archives, museums. Pantulo, theaters and cinemas. Kaya dahil pa po pwede magbukas ang sinihan sa SM, sa Robinson, o kaya sa Vista Mall. Travel service, dahil pa din po. Okay? Computer shops, arcades, billiard halls, and cockpits, dahil din po. Bawal. Again, ang rason kaya yan, dahil nag-a-attract po inin tao, mapurunta po dyan ang mga tao. This will run contrary to the prohibition on mass gatherings. Okay. Kid industries, ayan, kabali po sa pagbabawal. Dahil later on, we will find out na pinagbabawalan, there is a certain segment of the community na dahil pwedeng magluwas nin harong asin magpunta kung sain-sain. Sinda itong below 20 years of below 21 years of age. At yan matutukar ta po yan ano. And other similar leisure and entertainment establishments. So entertainment establishments. So si mga bar, Mayor, bawal manggiraray. Iyo, bar. In fact, si pag-inom outside of one's residence, bawal. Although tinugutan na po si pag-inom, pero yaon sa laog ka lang kanharong. Dakol po katong mauugma. Pero pa, Mayor ko yan. Gusto sabihin ko ni Mayor, itong mga lotto outlets, bingo, so day pa rin pwede mag-operate. Day kabali. Okay. And then, baad pwede na kita mag-proceed, Alin, duman sa allowable activities, ano? Apo. What are the allowable activities? Again, subject to new norms as provided in Section 1 of the Executive Order, such as the mandatory physical distancing, use of face mask, and disinfection, and mga minasunod will be allowed. Okay? Activities that are allowed. Number 1, government-sanctioned meetings and activities. Dahil po maiiwasan, siyempre may programa po ang gobyerno kaipuhan na magpatupad asin nangangaipo o kaya kaipuhan si mga meetings and certain activities. And therefore, this should be allowed. Number 2, gatherings attracting below 10 people. Ini ang basihan ta po digdi itong risk severity grading and the risk public health standards contained under Department of Health Administrative Order number 2020-0015. Number 3, priority and essential construction projects may resume subject to the guidelines to be issued by the Department of Public Works and Highways.
nagsabi na po ang gobyerno nasyonal, pwede na nga mag-proceed. Si priority and essential construction projects, pero igwa pang guidelines na ipapaluwas. But in the absence of such guidelines, insofar as we are concerned, in the interim, meaning ang guidelines na ini pwedeng magbago, depende sa guidelines na ipapaluwas kan DPWH. But for the meantime, we are already allowing the resumption of the following construction activities. Number 1, government projects. Number 2, necessary home and building repairs. Ang gustong sabihin po kayo ni, bako ining mga new constructions. Home and building repairs. So sabi mo, yaon si Harong, may iirahayon ka sa loob ng Kayo po Harong. ang i-repair, i-renovate, o kaya igwang patrabaho na napo na, so ipapadagos. Okay. Pero pag-abot po sa mga government projects, ini baga pigbibid man po baga ini. So si mga contractor inoobliga para duman sa mga non-resident workers to provide barracks for them. Tangan hindi na po magpara basay-basay, magparalakaw kung sain. So dapat igawang barracks para po sa sainda. Okay. So, Mayor, para ma-check, may pangaipo po bang mag-secure ng clearance sa City Engineer's Office? Yan ang sarong bagay na dapat maging malinaw po sa gabos. Dawa po pigtutugot, pero tanganing makontrol tapo ma-monitor. Kayo po na may clearance po from our City Engineer's Office, from our building official. And with respect to personnel coming from places or areas with confirmed coronavirus, kinakaipuhan na magsunod man po sinda sa quarantine protocol kan sa tuya pong syudad. Meaning, they will still have to be quarantined first before starting or continuing with their work. So halimbawa baga ako Mayor, kontraktor, nangganang nga ako magpagibuning tulay, let's say tulay, or tinampo digi sa Naga. Tapos po, hali ako ngunyan sa Quezon City. O kaya Albay. O hali akong Albay. Sa kapo, takay po ang kong i-monitor ang sa kong mga tauhan. So, ma-quarantine ako. Ma-quarantine. Okay. Next, still on the activities allowed under general community quarantine, ini po na si pang-apat, consumption of alcoholic beverages. Provided that it shall be done only to the confines of one's home. So, in other words, Mayor, may nakitang liquor ban. Pero, dahil pwede sa luwas ng Harong. Dahil pwede sa luwas ng Harong, dahil pwede sa sarong public place na mag-irinuman. Dahil din pwede na mag-aragda. Nin mga tao para makaibanan sa irinuman because that will violate the prohibition on mass gatherings. Okay. Aside from the limiting the movement of people. Sa kasi curfew. Dawa po mayo nakita sa enhanced community quarantine, igwa pong ordinansa. Under the enhanced community quarantine, ang curfew po kaya sinasabi tabaga 24/7 except when allowed. Okay. Under the general community quarantine, nawara po ito. Tamayo na kita household quarantine, but we still have an applicable ordinance. Sa irarom kan ipinasar po na ordinansa kan sanggo niyang panlunsod, ang curfew is from 9 p.m. up to 5 a.m. in the morning. Bago po baga magdeklara ang sa tuya pong presidente kan Marso 16, tigi-implementar ta na po ining curfew ordinance na ini, and we had secured the cooperation of our mall operators, mall owners, and other establishments. As early as 8 o'clock, tapos na po sinda, sarado na po. Tanganing may panahon, si mga empleyado na magpuli sa sanindang kanya-kanyang harong. So yan, ipapatupad ta din po ini. So apat po si allowable activities with certain limitations. Ayan.
O, nina, si nabanggitan ta sa bago. Restriction on the movement of people. Section 6. Yung Berto, akala kang iba, pag nag-GCQ kita, pwede nang magluwas anytime. Anytime, anywhere. Bako po ang totoo yan. Ha? Mayo po kitang complete freedom right now because of the public health emergency that we still have. Igwa pa po kitang coronavirus. Ha? Dahil gustong sabihin nasa GCQ, pwede na magbasay-basay, magpunta kong sain. May mga restrictions pa po. As in, sasaro-saroon tatabi alin ang mga restrictions na ini. Number 1, igwa pa man po giraray kitang quarantine leave pass. Gagamiton ta pa man po giraray ini. Alagad ang pagkakaiba, kung kan inot, under ECQ, Enhanced Community Quarantine, kung si isay lang sinakapangaran duman, iyon magamit. This time, transferable na po siya. Pero, only to the members of the family. Members of the family who do not belong to any of the following groups. Number 1, 0 to 20 years old. Meron actually si iba nagkapararapot. Anong nga na pwede magluwas ng 0 to 20? Yan. Kuyan po kaya igwang pag-aadal na sinda po itong mga inaapod na super spreaders. Dahil kita nag-aaram, infected na sinda, asymptomatic, as in inuli po, tamahiro po yan. Mapapadali po si transmission of coronavirus. Kaya po, mismong ang gobyerno nasyonal ang nagsabi na o kaya base sa mga readings na dapat dahil sinda tinutugutan 0 to 20 years old o kaya below 21 years old. Senior citizens 60 years old and above dahil din po. Ninuli po nga ni sa risk. Very vulnerable sinda because of age. And then number 3, those with high-risk health conditions. Ini po itong mga immunocompromised with comorbidity. And of course, pregnant women. So, dahil po pwede magluwas. Nin harong, asin magpunta kung sain, and badus. So, klaroon ko po, Mayor. Halimbawa po baga, ako, may quarantine leave pass ang samuyang pamilya. Nakapangaran po sa kuya. Let's say, ang pinangaran niya sa ni Kapitan Al is Allen Riondanga. Okay. Ngunyan po, pwede ko na siyang ipasa kay Agum. Yes, you can do that. Pero po, provided na ang edad dapat ni Agum bakong 0 to 20 years old. Ang aram ko, ang edad kan Agum mo, Allen, more than 20 years old. Himplasan na po, Mayor. Halimbawa, ang Agum, 20 years old, dahil mo pwedeng ipasa. Correct. Okay. Dahil pwedeng ipasa. Okay. Siring man kung aram na bados. Okay. Again, sa kaso mo, dahil ma-apply, takakaaki pa lang. Okay, ipadagos na tabi, Alin, the following person shall be allowed to go out of the residences in view of their functions and or situation. Number 1, those with emergency medical needs. Ayan. Maski ka ito sa ECQ, ina-allow naman po ini. Number 2, officials, workers and personnel of establishments, industries, or sectors authorized to operate or render services this GCQ, General Community Quarantine, and those authorized persons outside the residence, itong APORS na inaapod, provided that the Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases and Naga City COVID-19 Incident Management Team. So, ini po pala may restrictions or sa ito mga pwedeng nagtutugutan ta magluwas. Halos pareho manggaray duman sa ECQ halos guidelines. pareho man nanggaray. Okay. O ini na po si mas dagdag na dapat tandaan na po. Dawa tinutugot si pagluwas, si paglakaw, pagpunta sa kung sain. Tandaan po na igwa kitang curfew. A curfew is imposed in Naga City from 9 p.m. to 5 a.m. which shall cover all persons, regardless of age. And this is pursuant to City Ordinance number 2020-019. Now, during curfew,
No person shall be allowed in public places such as streets, alleys, parks, and plazas, playgrounds, subdivision, open spaces, practically in all public places. Dapat yaon ka na sa laog kan sa imong harong. Okay? Igwa man, of course, exempt from curfew. Halimbawa, persons involved in an emergency situation. This includes unforeseen circumstances or the status or condition resulting therefrom, requiring immediate action to safeguard life, limb, or property. Yan. Halimbawa, may kasulo, may kalamidad, Alam ko may magtinda yan sa harong. aksidente. Yan. Nasusulo na si harong, so they need to go out. Ayun. Yeah. O kaya kung halimbawa, matabang, may nahiling kang aksidente, you are exempt. Because you are extending assistance, which is normal for any human being to help. Okay, government officials, employees, and volunteers with mission orders and are in the actual performance or exercise of its law enforcement, incident management, and peace and order functions, including those manning vital government facilities such as the Naga City People's Mall, Bicol Central Station, Naga City Abattoir, and the Solid Waste Management Office. Ini si mga listahan, again, ini si mga listahan, manunungod po duman sa exempted from curfew. Church ministers in charge of attending to the sick and the dying. Employees of essential service facilities whose working schedules overlap the curfew period and are enrolled to and returning home from work, such as but not limited to si empleyado sa hospitals, lying in clinics, and humanitarian agencies, BPO companies, electric generation and distribution utilities, water utilities, communication companies, pharmacies, and or drug stores with 24/7 operations. And fuel refilling stations also with 24/7 operations. Ayan. So, exempt po sinda. And then those buying food or medicines for patients confined in hospitals and lying in clinics. And finally, those accompanying night shift workers to and from their place of works, such as relatives or friends of BPO and medical care firms. Ini si mga nagaharatod, o kaya nagsusurundo. Sinta po, Mayor, kung dahil ko napapasala, kang ECQ pa, iguana sindang garo Fetcher's Pass. Iguana. So the same pass will be recognized, irerespeto kan sa tuya po mga peace officers, particularly those implementing our laws and ordinances. Yan. Ang saro tabi na importanteng provision kan sa tuyang executive order, itong inaapod na border control provision. Border control. Ang kadalasan na hapot o kaya na hihiling ko po na comment sa Facebook, pwede na nga kami magpanaga. Tang naga po kaya baga, Mayor, ko yan eh. Ang sitwasyon kang naga is we're basically a center of commerce, sentro kan banking, kan sa tong probinsya. Iyo po. Alagad, ninuli po nga sa sitwasyon na kinakamugtakan ta po ngunyan, sa krisis na sa tuya pong inaatubang, kaipuhan may mga limitations man giraray. Deita po totalmente ipinagbabawal si paglaog kan syudad, pero subject to certain limitations and conditions. Kaya igwa po kitang border control provision na dapat masunod para duman sa mga tao na tinutugutan na maglaog. Okay, ano po ining mga border control protocols? Number 1, officials, workers, and personnel of establishments, industries, or sectors located in Naga City that have been authorized to operate or render service during GCQ based on their work schedules. Ang gusto sabihin kay ini, si pwedeng maglaog, itong mga opisyalis, mga empleyado
mga personahe, kan man lain-lain na establishmento na yaon digdi sa Naga na tinugutan ta mag-operate. So, patayon man lang kita meron katong sa ECQ, basically. Si mga nag-ooperate na negosyo sa Naga, tapos ang empleyado niya hali sa kadaitang munisipyo, say Kamaligan, Calabanga, Tinutugutan ta maglaog. Ngunyan, ang pagkakaiba, dahil mas dakol ng establishmento na pwede nang magbukas sa Naga. Si mga empleyado ka ito na naka-star man po giraray sa ibang banwaan, outside Naga City, tutugutan ta na maglaog. Okay. May arrangement dapat kita kaini sa mga employers, sa mga establishments, tanganing maging madali man po si pagdeterminar kung mga sirisay ini mga empleyado na ini natuturugutan, as in sa party man po kan sa tuyang mga law enforcement agents, maging madali man dahil po sinda madipisilan. Okay. As in the case of ECQ, those with emergency medical needs, iyon man po giraray, tutugutan ta na makalaog sa border, sa Laogan, Syudad Canaga. Of course, government officials and employees with mission order or travel orders, tutugutan ta po. Number 4, those authorized persons outside residences provided by the Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases and Naga City COVID-19 Incident Management Team. Ini si APOR. And then the Naga City IMT Border Pass Holders. May mga mayors na nakiulay para sa indang mga constituents, residents in their respective municipalities, nakiulay na matugutan maglaog sa Naga dahil sa mga manlain-lain na katuyuhan. Alagad tanganing magkaigwanin order, as in tanganing maprotihir ta. Bako lang si buhay, si salud kan mga taga-Naga, kundi siring man si mga nagraralaog bukan sa tuyang syudad, kay po na malimitahan ta si numero. At any given time, we are assured of a certain number of individuals or persons coming to Naga. Kaya nag-issue kita nin mga border pass na inaapod, border pass na pwedeng gamiton para sa wholesaling, private bank transactions, medicine procurement, ang nagtao po kan border pass kita, bako po si munisipyo. Pig-entrust talang po sa mayor, sa iyang pigtitiwalaan man sa iyang opisina, kung papaano, asun kung kiisay itatao po si border pass. Ang hihilingon po kan sa tuyang pulis, si border pass na itinaota. Bako si certification, bako si border pass na itinao kan mayor kan ibang munisipyo. Minsan po may nagsasabi, limitado man ngayang maray ang itinataong border pass ang mga individual na pwedeng maglaog sa satuyang syudad. Dapat maintindihan na may krisis po kita. Pandua, pwede man kaya na may arrangement with the mayors, with whoever is in charge of giving the border pass. Ako po nga at one time may nakaulay ako. Halimbawa po ba ganyan ako, ATM transaction. Nagtao kami sa sarong munisipyo, sa sarong mayor, nin 10 border pass. Sa sarong aldaw, let us say si igwa kang 5 oras. Kung magaraw po yan, halimbawa, ang pwedeng maglaog sa Naga, bako lang 10. Takong si Malaog ma-consume nin 1 hour, travel, doing the transaction intended, in 1 hour makakabalik na siya. Pagbalik ka itong border pass, let us say 10 ito, pwede namang itao sa iba na naghahalat. And therefore, if you have, let us say, 4 or 5 hours, times 10, that's 50 transactions, 50 individuals who can come in and do business or transaction in Naga City. But in our case, nakakaasigurar man kita na ba kung araw kayang kadakol si tao sa satuyang syudad. Pero naakomodar taman si pangangaipo kan iba. So, yan. With respect to border control.
So, ang mensahe pala ni Mayor Clarado Mangiraray, during GCQ, since ang Camarines Sur under GCQ na, ang Naga GCQ na din, dahil man nangangulugan na bukas na ang borders. Yes, dahil po nangangulugan na bukas na ang borders. Now, relatedly, igwa kitang mga partner company, individuals, si Satuya pong Community Mart, igwa sa Minalabak, Community Mart. Ini nga rin bagang ito, cash agad. Matibay man may sarong bangkong si BDO. Si BDO. Si Sir Juby Alvarez saka si branch manager Bob De Vera naisipan ninda ining cash agad na makakatabang po sa mga nangaiponin na cash na igwang na mga card holders ATM card holders. So sarong paagi para matugunan si pangaipo. Pwede yan ipadagos, di ba? Pwedeng ipadagos. Ining delivery services tinutugutan taman na magluwas sa Ninaga si Satuya po mga delivery services. So si pangangaipo sa ibang banwaan masisimbagan, matutugunan. Yan. Mandatory quarantine and isolation. Section 8 tabi Allen. Igong ipinasar na ordinansa poan sa tuyang sangguniang panglunsod. Bago pa lang na ordinansa. Ini po mataunin kasimbagan sa sarong sitwasyon tanganing magtauman sa tuya nin asigurasyon na dai malakop o kaya nababawasan si risk na maglakop ang helang na coronavirus. Sa paagi po kan mandatory quarantine kan mga tao na hali sa Metro Manila, hali sa luwas ka nasyon o kaya sa ibang lugar na igwang confirmed na kaso nin coronavirus. Sa paagi kan ordinansang ini, dai na po nakagakod an sa tuyang mga kamot kan ano man na limitasyon na igwanin huli tapigma manda po kay ni si inaapod na mandatory quarantine. So again, if you are coming from Metro Manila, even Legazpi and Albay, or any other place na igwang confirmed coronavirus, pag abot mo sa Naga, obligado ka na mag-quarantine for a period of 14 days in a city-controlled quarantine facility. Kung habo mo, dahil may ikapipiriton, pero dahil may ikatutugutan na maglaog sa tuya pong syudad. Mabalik ka sa lugar kung saan kahali. Yan. And then, si mga vehikulo driven by APORs coming from areas with COVID cases will be inspected, checked, and subjected to medical procedures at the border control. Vehicles with unauthorized passengers shall be flagged down and shall not be allowed entry to the city. Number 3. Drivers and porters of delivery trucks passing through the city shall not be allowed to disembark in any area inside the city. So kung pastro ka lang, pastro ka lang. Number 4, drivers and porters coming from areas with confirmed COVID cases delivering goods to the city shall only be allowed to unload their items in an isolated area and shall be asked to immediately travel back to their point of origin or next destination area. Tatawanan lang po sindanin minimum of 12 hours. Tatawanan lang nin 12 oras to complete their task, and they shall ensure that they limit contact or interaction with us. So, yan, as to mandatory quarantine and isolation. Igwa pa, Mayor, inian po yan. Ini po ang kwengo niyan. May deklarasyon po ang IATF
in one of their press briefing na pag GCQ ka na, may pagtugot na sa public transportation. Igwa na pong pagbukas mga pampublikong sakayan. Pero subject to guidelines. Subject to guidelines. DOTR. Gusto sabihin, kung mayo pang guidelines, dahil mo na. Di ba? Kaya iyo man po yan ang satuyang ipapatupad. Digdi po sa satuyang syudad. Kung mayo pang guidelines, especially with respect to what? Jeepneys, buses, including taxis, taxi, UV Express. UV Express. Tayan kabus yan sa jurisdiction yan kan DOTR. LTFRB in particular. LTFRB. But with respect to public utility vehicles within and under the jurisdiction of the local government unit of Naga, tutugutan ta na po siya for now. So, alin po yan, Mayor, ng mga public utilities? So, pwede tanang tugutan. Sige. Starting at siya ng alas 12. At yan. So, ang tutugutan ta na po si Pajak. Pajak, Trimobiles, Taxicals, and e-trike. Ini kaya baga si Francesca ini, they are issued by the Sangguniang Panlunsod. So, ano si magiging pagtuguta po, digdi? Tutugutan po sinda na magkayod, magluwas, alagad, saro lang ang pasahero. Ayo. Agenta, no? Because of the physical distancing or social distancing protocol, subject to the qualifications as may be provided by an ordinance, including the matter of fare. Daita dinisisyonan digdi kung gura no si pamasahe, ninulita ang nagsasabi po kayan, iyo ang Sangguniang Panlunsod. Kaya po na pag-ulayan po itong pamasahe, ninhuli po nga ni limitado si numero kan pasahero. Whereas before, halimbawa, ang padyak pwede ka magpasakay nin dua. Ang tricycle pwede magpasakay nin tulo. Si dati po yan. Si dati. Pero ngunyan, saro na lang siya. Now, kayo po ang desisyonan kung gurano si fare, si pamasahe, for the meantime that general community quarantine is obtaining or is being implemented in our city. Kaya sa manunungod sa bagay na ini, ang Sangguniang Panlunsod po igong special session ngunyan para desisyonan ang bagay na ini. Apwera po kayan, mapatupad po kita ni number coding. Number coding. Tanganing malimitahan ta po si numero kan bihikulo na yaon sa tinampo. Okay. Ano po si magiging sistema? Para duman po sa may body numbers ending even numbers, meaning 0, 2, 4, 6, and 8, they shall be allowed to operate on Mondays, Wednesdays, and Fridays. Meaning pwede sila magkayod, pwede sila magdalagan sa kalye, sa Aldaucan, sa Aldaucan Lunes, Miyerkules, asin Biyernes. Monday, Wednesday, and Friday. Para yan duman sa may body number ending even numbers. 0, 2, 4, 6, and 8. Para duman sa ending in odd numbers, meaning 1, 3, 5, 7, and 9. Tutugutan po sinda magkayod kada Martes, Huwebes, asin Sabado. Ayan. So, malasok, Mayor, mayong mabiyahing public utility vehicles on Sunday. Mayong public utility vehicles on Sunday. Paingalo. Padyak and tri-mobile operations shall be limited within the city, of course. And then si mga padyak, aram taman na may kanya-kanyang rota yan. Dayan pwede sa national road. Si usual limitation, applicable man po, giraray. Okay. And then, ini si importante, si panghuri. Cross-border public transport is prohibited in the absence of DOTR guidelines. Meaning, ini po si nagbabiyahe, hali sa luwas kan Naga, papalaog. Asin paluwas, after po kayan. Halimbawa po baga, itong biyahing Goa, Naga, o kaya Bula, Naga,
si Calabanga Naga na biyahe or itong Minalabak Naga. Usually baga ang terminal po ko yan dyan sa may LCC. Dahil po muna yan tutugutan hanggat mayo pong DOTR guidelines. Taan sabi po sa kasuguan, subject to DOTR guidelines. So, for now, halaton na po ito bago kita magtugot. Okay. Private transportation, importante din po ini. Private vehicles flying within the City Hall is subject to the following carriage limitations. Within the city, I mean. Motorcycles and bicycles shall be allowed with no back rides. May nagsasabi, dapat nga tugutan na si Angkas. Ang nagbabawal po kaya, gobyerno nasyonal eh. Di ba? Kaya po nasunod doon po ang regulasyon, ang desisyon kan gobyerno nasyonal. Trimobiles with one driver and one passenger. So, di trimobile, inaasahan na si driver kasi... Kung private na trimobile ni po, Mayor, saro lang ang... Pero po, bawal ini sa likudan kang driver. Yeah. So, no back ride. Garuman lang yan, angkas. Garuman lang angkas. Okay. AUVs and SUVs may be driven with one driver and one passenger in front and one at the back. So, yan. Itong vans shall be limited to one driver, one passenger in front, and two at the back, and one for each row. So malasot, Mayor, pag SUV, AUV, ang maximum na makakasakay, including the driver, 3. Pag van, 4. Pag van, 4, kaya lang inibaga 1 for each row. Depende yan kung pirang row. Kung pirang row. Diba? Okay. Ayan. So, halos patapos na kita, Allen, ining internal security. Actually po, Mayor, baad mahaluyan kita sa kadakulon pong hapot. Ayan. In internal security, mas kuya na ini, mas administrative matter po ini sa tuya. So, mas kidaita na po ini tukaron. In order for us to be able to give way to certain questions that may be asked, especially those coming from media. Yan. Actually po, Mayor, may mga kahaputan na padarara as to mga pag-iriba sa media. Siring man po, Mayor, si general public through our live stream comments. Ano po? Okay. So, may mga kahaputan po. Dahil nagarap kita dyan ni mapatalastas. Diretso na kita. Okay? So, Mayor, related to public transportation po ini. Hapot ni Melvin Machado, DWKM-FM. Ang hapot niya po, kung tutugutan na ba ang bus palaog sa Bicol Central Station? Ang simbag tabi kayan, Allen, depende. Kung iguan ng DOTR guidelines, as in sinasabi na pwede na, iyo. Alagad, kung mayo pa, dai. But, kung ang pag-uulayan po, halimbawa, bus coming from Metro Manila. Remember, naka-ECQ po ang Metro Manila. Mayo pong bus na tutugutan maghali po sa Metro Manila. Okay. Pero itong mga provincial buses, itong local buses, pwede po sinda kung igwa ng DOTR guidelines. Alagad habang Mayo, dahil mo na. Okay. Mayor, tricycle, although nasimbag na po ini, natukarta na ini, pero for purposes po of discussion, hapot po ni Melvin, ano ba ang jeep, tricycle and jeep sa Naga, ma-operate na? Si tricycle, iyon na po, alagad si jeep, dahil pa, naghahalat kita ng guidelines kan DOTR. Okay. So, pero po ang tricycle, of course, matutugutan po ito pero under a number coding scheme. Okay? Nick Baraero, KMFM. Later na po ini doon naman kita sa GCQ Matters. Hapot po ni Ma'am Grace Inocentes, RMNDWNX. Ano ang mga senior citizens na may trabaho may trabaho sa gobyerno o pribado tutugutan na magpadagos kan trabaho sa iraron kan GCQ given baga kay Mayor na igwang limitation na itong
0 to 20, dahil po pwede si mga senior citizens, dahil pwede si mga vulnerable sectors. Pero halimbawa po Mayor, dahil pa man siya retired, kaya po niya pang maglaog, under most probably supervisory si mga trabaho kaini or may kay puan gibuon sa opisina. Will they be allowed given the restrictions of na ito pong general restriction na inaitao? May restriction po kaya kaya si mga senior citizen day po muna tuturugutan. Ang pagkakaaram ko, excuse po sinda So kung given the limitation provided not only by us but also by the national government. So ano po Mayor, example na siguro ka ni Mayor, isa yung mga senior sa City Hall. Si mga konsyal, ma-session sin the Mayor. May anong kita Mayor, anong ba o 5? Pasensya na po sa mga pag-iriba sa sanggunian. Anong or 5 po dyan ang senior citizen. May session po na Tuesday. So maluwas po, pwede sinda magluwas to attend the session. Totoo kayan, Allen, pwede man mag-session using other modality. Pwedeng online, di ba? Ito, Zoom meeting or Zoom session. Baad, ini po si pagkakataon para probaran yan. Isasuggest na po yan sa sangguniang panlunsod. Dahil lang ako sigurado sa numero, kung mas dakol na ba si senior citizen o mas igwang quorum maski dahil kabali si Garo anong senior na po citizen. Mayor ang senior kan sanggunian? If that is the case, pero ang quorum ta is 7. 7. Di ba? Pwede pa magiraray mag-session maski mayo si sa ibang So, ini Mayor, halos pareho manahapot ini duman sa, halimbawa, 18 anyos ako, or 20 anyos ako, pero pinapa-report na ako ngunyan, say, sales lady po ako sa Saron Department Store. I'm 18 years old, 20 years old, up to 20 years old, tang assumption, legal age ang pwede magtrabaho. So, pwede na po ba ako maglaog? Simbag because of the restriction as to age. Nasabi ta po sa bago, edad, ang mga tao na ang edad below 21 considered as super spreaders po sinda. Kaya nililimitahan po si sa indang movement, si sa indang exposure. Mike Garcia, KMFM. Mike Garcia. Any chance na malif ang liquor ban or at least ma-regulate ini? Garo na simbag na Uy, igwa na simbag kayo ni lifted pero sa laog lang ni Harong, Maiko, dahil magparaluwas From Ricardo Cecilio, Home Radio 95.1. May visa pa ba ang quarantine pass or quarantine leave pass? Limited ba ang so iyan po program number 1. Okay. Ang kasimbagan kayan in the affirmative. May visa pa po ang home quarantine leave pass as in ngunyan may modification transferable na po siya. Dahil lang duman sa mga tao na igwang limitation si movement ninda by reason of age and health factor. Yeah. Mayor, since limited ang pasahero sa jeep, basically sa tricycle, ang jeep po dahil pa man tinutugutan under the executive order that you have issued. Si sa e-trike, si sa padjak, any idea po, Mayor, kung gurano, idea, mga na pwedeng maging fair kang masakay? Okay, two things. Number 1, subject po ini sa decision kan sangguniang panlunsod. Si number 2, may urulay-ulay na dahil nilimitahan si numero kan pasahero, baad pwedeng makompensate si limitation by increasing the fare. Pero again, that is a decision to be made by the sangguniang panlunsod. Sa tricycle halimbawa, ang urulay-ulay iyon na kung tulo si pasahero na inaalaw the times 3 before the ECQ or GCQ. Before the GCQ or ECQ,
kung 8K kayo ito times 3, o di, baad pwede nangyayaan 20. More or less, arog po kayan. So, ano po kayo ng pigihiling na fail? Again, there is no final amount yet. Yeah. Okay. So, pero that's for the tricycle. Sa Tricycle. Badyak po, garo, iba man ang... Ibaman. Okay. Okay, from Joel Rimias, 103.1 Brigada News FM. Ano po ang magiging sistema kan mga biyahe, kan mga pampasayarong bihikulo, hali sa mga manlain-lain na banwaan sa Camarines Sur? Again, madepende yan sa DOTR guidelines na ipapaluwas asin sa tuya pong hahalaton bago kita magtugot nin paglaog kan siring na mga bihikulo sa tuya pong syudad. Jesse Crosat, Radio GMA, Barangay FM 101.5. As per IATF Resolution Number 29, local government units shall enforce curfew for non-workers. May bago po bang i-release na guidelines or ordinance ang city for curfew hours? Ay, iyon na po itong curfew ordinance starting 9 p.m. In the evening up to 5 a.m. in the morning. I-enforce na po sa gabos, whether you are a worker or not. Expected ka na mayo na sa tinampo, mayo ka na sa luwas kan sa imong harong, dapat yaong ka na sa harong o kaya sa natad within the confines of your respective houses. Miles Melia po, ABS-CBN Naga. Yung mga galing sa ibang probinsya o bayan, paano i-observe ang 14-day quarantine? Because we're requiring the mayor to do the quarantine. Sa bahay ba o may designated pa rin na quarantine area during GCQ? Sige. Miles, igwa na po kitang naipasar na ordinansa na nag-oobliga sa gabos na mairigdi sa satuya pong syudad for whatever reason, whether you are a resident or coming in here as a worker, but from a place where there is a confirmed case of coronavirus, you will be obliged o obligaron ka po na mag-quarantine sa laog nin 14 aldaw dyan po sa City Controlled Quarantine Facility sa Pacol. Yan. Pero kung hali ka sa lugar na may umanin confirmed case or cases of coronavirus, tutugutan ka magdiretso sa imong harong without being quarantined. Mayor from Eden Florita, BHTV News Bicol. First question niya po, paano po ang magiging sistema o plano kan sa mga barangay na ang kuya po is, kung may positibong kaso ng virus, tutugutan ba sinda magluwas para magtrabaho o padagos pananggad ang isolation and monitoring sa inda? In this case, meron ang example garo kani itong pig-lockdown ta palang Kanso Banggi. Kaso Banggi diyan po sa Zone 7 kan Barangay Abella. Ang totoo kayan ngunya na amay na pagkaaga nagduman po kita para ihilingon si sitwasyon and base po sa naresibita pong feedback sa mga residente ta po duman asin duman sa naka-assign nagmaman kay itong barikada, kay itong lockdown, very cooperative si mga tao. Ang hapot, kung si lockdown, tig-implement kaso bago, maipapadagos pa ba yan by May 1, considering na ngunyan enhanced community quarantine, by May 1, general community quarantine, ipapadagos po. Arog man din kayan ang gigibuhuntan, inhuli po ta kaipuhan, nagibuhon po ini, alagad apuera po kayan. Igwa na kitang ordinansa na nag-o-authorize po sa alkalde, nagibuhon po yan. Nag-o-authorize sa incident management team para padagos na mapurtihiran po ang buhay asin ang salud kan gabos na mga taganaga, kan gabos na naka-istar ngunyan sa satuya pong syudad. Okay po. Ang question po hali pa din kay Eden Florita. Dakol na po ba kay Mayor ang maralaog ngunyan na GCQ, dakul na mga establishmento na ang tinurugutan under the general community quarantine. Ang hapot niya po is, aside ba duman sa company ID, apuera pa duman sa company ID, magibo po ba ang LGU ning pass na
urog na po na duman sa mga mabalik sa trabaho, mabalik na mga empleyado sa trabaho na nagpapatotoo na sinda GCQ workers. Okay. Kasud si base sa pag-uulay ta with some businessmen here in Naga City, tanggap po ni si ideya na iguang uniform ID designed by your office, SEPIO. And then indicated thereon si approved work schedule kan company. So dua po si may hilingta si ID and then si approved schedule. On the basis of this, tutugutan po sa border si mga maot maglaog duman sa mga establishmento sa mga company na nag-ooperate sa laog po kan sa tuyang syudad. But if you are already within the city, mayo na, dahil nakaipuhan yan. Just the ID? ID lang, okay na. Itong hahamanon for purposes of non-residents. Si maparaagi po sa border? Ay, tabi. Okay po. Hali po kay Ma'am Lizelle Makatangay, ang Provincial Officer kan Camarines Sur. Para sa mga frontliners, kaipuhan pa ba na magkaigwan ng quarantine pass para makalaog sa mga establishmento o department stores to buy necessities? Speaking for the media in particular. Garo ang sinasabi na dain na kaipuhan. Taang hapot. Kaipuhan pa ba na magkaigwanin quarantine pass para lang makalaog sa establishmento? So garo sinasabi niya na dain na baad sufisyente na sinda frontliner o kaya baad sufisyente na itong ID as a frontliner, di ba? Araw yan si tenor si kahulugan kan kahabutan. Ipo Mayor. Opo. Ito kayang quarantine pass kaya baga ang katuyahan kay ito malimit si numero. Probably during Sundays. Tatig-declare tabagayan na Frontliners Day, di ba? Pag Frontliners Day, buwelo si health workers, frontliners in any establishments in our city. Pwede ka mag-loans. Kung data na i-require kaya si quarantine pass on some other day, I am referring to some other days, Makuruno-kuno yan si scenario na consider ko. Although, ini Mayor, dahil man nangangulugan na the entire GCQ araw na kaniyo. Kasi may mga risk indicators man to further relax itong mga... Iyo. Siguro po, actually po kaya mga tugang, yaong pakikita sa inaapod na moderate GCQ. Dahil po iba pa mga bagong mga positibong kasong nagbuburotwaan. May saro pa nga na kitang pighahalat ngunya na aldaw, baad sa atya na banggi, magkasiribot na naman kita. Sana daing. Ang nagulo so Mayor, yun na to ang new normal sa to. We meet by 10, we end by 2. Makonsuelo si nagda-drive sa kuya. Ngayon Mayor, minsan kayo alas 7, alas 8 or alas 9. Pwede na po ngayon magpuli. Sige na niya ako. Bugay pag alas 9:30, alas 10, o minsan kayo alas 11, may barita. Ruluwas na naman. Yan po. Adonis Aguilar Jr., One Media TV 48 Naga. Ano po ang asigarasyon na dai mababiolate kan local authorities and border patrol protocols? Ano daw ang gusto sabihin kay ni ano? May kasunod siyang hapot And ano po ang guidelines digdi? O iyon na po itong executive order na ipinaluwas ta. Iyo to si magiging GEA para sa gabos and basihan man kan yaon po sa tuyang border control sa pagpautob kan mga kasuguan bako lang kan lokal kundi kan national government.
For as long as sinusunod si guidelines, mayong mababalgar, mayong mababayolar. Apo. Mike Marfega, may adjustment po ba sa pareho po kapot ini kung may adjustment po ba sa pamasahe sa Garo na Playmobil? simbaga na ini. Apo. Ang LGU na ba matauning subsidy sa mga public transport para dahil magkaigwan ng fare increase? Sa inyan, sa inyan. Number 14 po, Mayor. Number 14. Ang LGU naga ba matao nin subsidy? Iyon na ini si pag-uulayan sa pag-uulayan ngunyan sa Sangguniang Panglungsod. Okay. Tagaro ang concern kaya digdi kung dai ma-increase nin fare, di ba? Pero dai pa makita certain kayan baad mag-increase nin fare. Opo. Vanessa Nieva, Radyo Pilipinas, during the implementation of ECQ, kung magkataon na magkaigwan ng panibagong positive case sa Naga, ano ang preparasyon e nakalatag na measures ng LGU para digdi? Yan na. Nasimbagan ta na yun eh. So basically po, kung may mga lugar po na may positive, iyo man lang po to si lugar giraray na i-lockdown, iyo ang tututukan, masagibo ng contact tracing, disinfection, mga arog po kaya. Jessie Cruzat, Roel Saldico, DCRH Manila, nagkapira na po ng mga nagkasaod sa Naga City People's Mall, naobserbahan po ini na halos ang mga vendors po mayo ni mga face mask. Kung igwa man dai po ini bigsusulot ninda. Igwa po tabi kita dyan sa NCPM, igwa ba kita dyan sa NCPM na nagmo-monitor ka ini nga ligtas ang mga vendor asin para bakal? Mabalos po. From Roel Saldico po yan. Sige. Allen, kakaulayon tatabi kay ini si Mr. Ramon Florendo. Ta siya baga po ang hepe kan Market Enterprise and Promotions Office. Diyan po sa NCPM. And dapat involved po siya sa pagpapatupad po kan sa tuyang kasuguan kan ordinansa na nagmamanda po sa gabos na magsulot nin face mask. Ang People's Hall, ang supermarket, konsiderado po yan bilang public place. As in, dapat gabos na mga vendors, gabos na stall holders, siringman, si mga nagdadyan, si nagbabarakal, including si mga empleyado po kan MEPO, dapat naka-face mask. No exception. Christopher Develo, DWRN Radyo Pilipino, Naga. Ang hapon niya po, may idadagdag po ba kita or changes sa mga guidelines na binaba kang IATF if ever they reject our appeal to extend the ECQ until May 15, 2020? Ayun na, ito na, executive order. Executive order. Executive order. Apo. Myra Revilla, Radyo Pilipinas, Naga. Sa panahon na nasa GCQ kita, papaano po ang sistema kang paglaog sa office, sa City Hall, kan mga JO sa contractual employees? Igaw po kitang skeletal force. Okay. So, dahil daw po nasa delikadong sitwasyon ang syudad na nasa irarom na kan GCQ, knowing na may nagpositibo na naman sa COVID na taga-Abella, nag-contact tracing na po ba? Sige. Apuera sa pamilya niya? Kita po baga mamaot ako ta na ma-extender ang ECQ. Ang totoo po kayan, sagod ngunyan, nag-aasa po ako na ma-extender po talaga. Ninhulita iyo ini an mas pasiguro, mas marhay para po sa satuyang syudad. Alagad pag-abot po kaya sa bagay na ini, ang may kapangyarihan ang dapat na masunod po iyo po ang gobyerno nasyonal. May mga bagay na dai po ta pwedeng balgaron. Ang pwede talang po gibuhon kung eventually we will be placed under GCQ, dapat nakahanda po kita. Bako lang si mga usual na ginigibota, kundi dapat igwa pa po kitang extra efforts to ensure that what we are doing will be sufficient to protect all of our residents here in Naga City. Yan. Itong contact tracing, hinahalata na lang po si report ka ini kan grupo po ni Ma'am Divine. By now, subanggi po kaya baga si Inot na tig-extract sa lugar, siyempre si Agom, asin si mga aki, lima po ito, bali anong po si tig-extract, apuera sa nainot na pong pag-report o kaya pagdara
kan pasyente duman po sa BMC. So itong pamilya na darata na po sa City Control Quarantine Facility, unfortunately napag-aramantan na sa sarong-harong kadakol na pamilya anyaon. Kaya another extraction na naman po ito, hahalion sa lugar, ikakaag sa City Controlled Facility. May instruction na po na pagkasundoan tayo ni with Dr. Butch Borjas, so subanggi pa. And we are hoping na na-implement na po iningon yan na aldaw. Mayor from Arnel Iclarinal, GMA7, ano tabi ang primo volunteers authorized or deputized ang IMT, PNP na mag-conduct checkpoints? Pakiklaro po kan functions sinda along Panganiban and other areas. Salamat po. Sige, nag-a-assist po sinda sa PNP, sa IMT. Yeah. Kaya po hanta po kaya an force multiplier na inaapod. Siguro po sa hapot po ni Arnel, Section 10 po of the Executive Order is internal security. Pagkasabi po naman na may tulong layers ng checkpoints na imamantinan ang syudad. Si mga municipal borders po, border controls, PNP sa ka-army ang mabantay. Si perimeter blockade sa Naga City People's Mall, sa ka-internal checkpoints, ang mabantay po kayang PSO and volunteer groups. Duman po sa volunteer groups, malaog so primo. Okay. So, in other words, authorized Joel Sulina, KMFM, sa pagbukas kan mga lending shops, tutugutan na rin ba na tutugutan na rin po ba si mga nagrurutang para singil. Iyan na po inisisabi ta sa bago na si mga makorolekta na ita tutugutan. Dahil po nga ni may peligro na sinda si mag-spread, maglakop kan coronavirus. So dahil po sinda kabali sa tutugutan. Pero pwedeng mag-operate, magbukas ang lending shops except collection. Or kung mabayad, maliban na lang kung si nag-utang, mabayad duman sa... Kaya may ibang paagi para magsingil. Bako lang itong ma-house to house. Sa mass transport or public utility vehicles po, pira ang limit kang pasahero. Nasimbag na po saro lang sa mga tricycle, sa padjak, may kasimbagan na ini. Danik Cuerdo, Radyo Bicolancia, ano po ang lockdown na igibuan kan city government kung GCQ na, mantang igwa na nga nag-positive sa COVID? Nasimbagan ta na din ini tabi, Allen. Sa ibang, kuya po Mayor, before that po pala, Mayor, na anong bitanta na ang quarantine pass, transferable na? Transferable na. Pero po may oras pa din siya. May aldo pa din MWF, TTHS, morning PM. Pag daita kaya yan ginibo alin, talagang maruso ang tao sa sarong lugar. So gusto sabihin mo Mayor, maski siya transferable kung ang sa imo pong oras, ang sa imong aldaw, let's say MWF ka 1 to 5, 1 to 6. So maski siya transferable, iyo din to ang susunod doon. Iyo man giraray susunod si oras. Iguang naghahapot paano kaya si mga nagtatrabaho o kaya si kaipuhan magtrabaho? Lalot kung nagbukas na sa ibang mga establishmento. And then mayo ngayang home quarantine leave pass. Maski po mayo kay itong home quarantine leave pass, tutugutan sila dahil po nga ni mapunta sa lugar kung saan matrabaho. Ang home quarantine leave pass, gagamiton lang po ito para sa katuyuhan na napag-ulayan ka ito pa. Ano po yan? Number 1, kung mabakal. Nin pagkakan, pangaipo sa laogan pamilya. Number 2, kung mabakal po nin medicines. So, ini po lang si maasigurar na kumbaga si bilog mong pamilya, dahil kung maruluwas sa rabay. Correct. So, para po limited din girare ang tao. Mayor, ibang topic po ini. This is question number 2. Nick Baraero, KMFM. Bako pa po gabos makakabalik sa trabaho during GCQ. And ining mga tao na ini, kadaklandain na qualify sa SAP, sa DOL camp, ano po ang plano ng LGU? May plano ba ang LGU na magtaon ng assistance para po sa INDA? Okay. May saro po kitang tinututukan ngunyan, itong small business wage subsidy. Ini po si Daipong Gayong na pupublikar, nababarita. Pero garo 2 weeks ago pa po ini, 2 or 3 weeks ago,
Kaya po ang ginibuta, nag-create po kita nin sarong team. Ang apod po kay ni help desk. Right now, yan po yan sa My People's Hall. May magkakapirang empleyado po na yaon po duman, nakaposisyon. May mga laptops, may computer, igwa pong cellphone, igwang even landline, para makaulay po si mga employer, para masimbagan po si mga kahaputan kan mga employees. Sa iraron po kaining small business wage subsidy, kung saan ang target beneficiaries itong mga yaon po sa middle class, lower middle, and sometimes even upper class na nagtatrabaho po. And igwa pong naihulog po na premium sa SSS. Ang sabi po nga ni Duman, within the last 3 years, igwa ka lang saro at least one payment of your SSS premium, you will be entitled. To how much? 10,000. Wage subsidy po yan. Gustong sabihin, itatao po yan. Garo supplement po ini ka itong social amelioration program. Kaya lang, itinauna po si handling ka ini, including the release, sa SSS. So, dahil po nga ni dahil gayo na po publikar, minarahaytan na magsagibo nin extra effort. Ini na po si tabang ta. Sintibaad sa paagi po kaini, makatabang po kita sa 5,000 hanggang 10,000 na mga empleyado sa private sector. If we are successful in this, gustong sabihon, piragabos na pamilya ang pwedeng matabangan ta. Maray po siguro magsagibonin na kwentada. Itong social amelioration program, ang beneficiaries po kayo ito, nasa 31,000. 31,000 pamilya. 30,180, Mayor, to be exact. Yeah, almost. So, 30,180. Okay. Plus, more than 5,000 na 4 piece. So, igwa kang pira, 35, more than 35,000. Baad 35,500. More or less. Dapat sinakatao naka-receive in 5,000 for each and every family. Ang target po kayan siyempre si mga TIOs. Pero kung itong small business wage subsidy ma-process as in ma-receive po kan mga empleyado sa private sector, then you have an additional of mga pira. Sabihin tang 5,000 na lang, representing 5,000 families. O di igwa kan total of 40,000 or around 41,000 families na igwa nin 5,000 to 10,000 with respect to wage subsidy. Iyo to si available dapat ngunyan sa mga TIOs, sa mga dapat makareceive po kan asistensya kan gobyerno. Ngunyan sa tahaw kan arog kaya na sitwasyon, tama ba na hapoton, igwa pa ba na itatao ang syudad? Kay po anta pong i-assess. Asin kon igwa, si isay ang tatawanan. Tatawanan ba si mga nakareceive na? Kung tama po ang sa tuyang kwentada, itong 5,000 pesos na ito, pwede po itong makatugon sa pangangaipukan pamilya sa laog ninda imababa sa sarong bulan. Sa TIOs na pamilya, ang 5,000 pesos, dakula na po yan. Minsan po nga ni ako nakukonsulohan, sina-receiving 5,000 ginagamit na sa kung ano. Pero siyempre, nasa saindaman na po yan. Diba? Okay po. Hapot ni... Ay, nasisarot na pong hapot. Hapot po ini ni Jane Bitito, Radyo Pilipinas. Paano po ang sistema sa Naga City People's Mall? Pareho pa din ba siya sa ECQ? Walking areas pa din po ba ang
CBD1? Ang kasimbagan po kayan, in the affirmative, iyo po, walking area po, man po girarayan. Igwa pong nagsasabi. Kung walking area ngayon, tanong ngayon may mga bihikulo sa laog. Ang bihikulo po sa laog, duman po yan sa mga may stalls. Bako po yan para duman sa mga masaraod. And kay po hanta pong i-maintain si kapareho pong sistema tanganing day po maging crowded. Remember at one time, I think it was March 21 or 22, kung sain kadakol po si tao dyan sa lugar na yan. And gabos po kita naghadit. So ipapadagos to po ang siring na sistema because it is working. And it is going to advance our objective of protecting our people from coronavirus. Yeah. Mayor, may saro po ding hapot sa kuyan. Nagkadong po kami, ang kaso, ang hapot po, sorry, di ko po na kukuya na, swing? Di ko aram ang pangaran kang, ano. Nagkadong po kami, nagdadog po tabi kami, ang kaso mayo man sinabi tungkol sa oras kang pagkayod. Ang sabi, pag-uulayan, ang pamasahe. Si oras po nin pagkayod, siyempre sa panahon na itinutugot po ang tao sa luwas kanya-kanyang harong. Dahil po pwede during the curfew period, meaning from 9 p.m. to 5 a.m. Pero sa luwas pong yan, sa luwas po kayan pwede. Meaning from 5:01 a.m. up to 8:59 p.m. pwede po magkayod. Okay. Ano pa po, digdi si mga hapot nindo. Ang iba po kaya uro-utro naman. Garo na simbagan taman na si mga kaputan. May sarong importanteng nangyayari tabi ngunyan, Allen, si special session. Ay, iyo po. Saan ko ni Ampang Lonsod. Ongoing po siya. Ongoing. So, ang pag-uulayan po, Digdi Mayor, si manungod sa special fair? Special fair, si manunungod sa pirabas dapat na pasahero, sa e-trike, sa tricycle, taxicle, sa padyak. As in iba pa pong bagay, manunungod po sa nasabi na pong means of transportation. So, okay? Yan. So, unless po, halos po, Mary, siguro last question. This is a question from a friend. Nawara. Biglang, ang hapot ko tabi, may gadan kaming pamilya sa Bumbon. Taga Naga ako, ma-attend ako at siyaning vigil. Papaagyon daw ako sa border and vice versa. Halik sa pong Naga, going to Bumbon. Although at siyan po, ngunyan po, nasa ECQ pa po kita ha. Today, ECQ pa din. Ninuli po nasa ECQ pa po kita, may kadipisilan. Pandua, dahil kita dahil kita mayo kitang asigurasyon na pag-abot mo sa Kanaman, pag-abot mo sa Magaraw, o kaya sa Bumbon, papalampason ka, papalaugon ka. Ang pinakamaray po siguro kayan, magsagibo mo na nin coordination. Okay. Alright. So, iyan. Ayun po, may request na lang po ini. Naka-lockdown kami ngunyan sa Zone 7 Abellabad. Pwede kayo mag-request ng Market on Wheels. Ay, iyo. Kabali yan sa magiging discussion kay Mr. Ramon Florendo, Market on Wheels, kung mapupwede sa aga. And i-check po si mga masurunod na schedule. May naghapot sa Kuya, Allen, gusto kong masimbagan sa paagikan programang ini. Si kahaputan sa Kuya, ano po ngayon, aabotin ng 14 aldaw, si lockdown. Sa iling ko, ang kasimbangan kaya depende. Kung igwana kitang pusog na asigurasyon, as in pagtubod na libre na, o kaya dahil na makakaag
sa peligro ang buhay, asin ang salud kan mga tao sa lugar na yan, sa Zone 7, San Francisco po ang apod diyan sa Abella. Then, kung igwang paborabling rekomendasyon po si Dr. Vito Borja, ililifta tulos an extreme community quarantine o kaya lockdown. Pareho baga kan nangyari tabi Allen sa Triangulo. Duman Naga City Subdivision sa may Sampaguita Street, Siringman duman sa may Deca, di ba? Kan mahiling ta na mayo ng huma, mayo ng threat, nagdesisyon po kita even before the 14 days period na nahalion na po si lockdown. Yeah. Aram to Mayor, kay po ano mag-attendeer duman sa special session. Iyo po. Mga tugang, we'll cut the program short. Pero ini pong mga hapot nindo sa live, papatiri po ninyo po ini, we'll try to, masipo kami at Shanakit, we'll do a live broadcast giraray. Simbagon ni po saro si mga hapot po nindo, specifics, tangarik pong masimbaganta po si lingering questions pa. Pero for now, kay po ang tabong paaram, mapasalamat po kita kay Mayor Nelson Ligacion sa oras sa tinaupo sa tuya para po ipaliwanag ang mga bagong panundon ngunyan na general community quarantine. Mayor, unless igwa ka pa po ng mga last words, pakiulay, pagirumdum sa publiko. Sa liwat po sa kuya pong pakiulay, pagmayo pong nabago, pagday po na pagbigyan sa tuya pong kahagadan sa Gobyerno Nasyonal, sa Interagency Task Force, by tomorrow kay po anta po magsunod ang magiging maikakaag na po sa inaapod na general community quarantine. Sinatukarta po ngunyan na mga patakaran panundon, iyo po yan ang sa tuya pong ipapatupad. Sana ang sa kuya pong pangadji na gabos po kita padagos na makipagtabangan, makipagkooperar ang gabos na ginigibot po para po sa karahayan kan sa tuya pong syudad. Habo ta po na mapareho kita sa ibang nasyon, sa ibang lugar, kung saan kadakol na ang kaso nin confirmed coronavirus. Siyempre si katakod po kayan si kadipisilan, si mga gadan, asin iba pang kasakitan na mamamatian. Sana dai po yan mangyari. Malalampasan ta po ang krisis na inaatuban ta po ngunyan kung gabos po kita magkaibahan, magtarabangan. Salamat po, salamat. Balas po asin marahay na hapon sa tuya kabos.